Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ahkami ismil fi'li. Ji ahkami ismu fi'lê ennehu ismu fi'l la yeteexeru an ma'mulihi. Li dû ma'mulê xwe nayê. Fêm dikî? Belê. Ev ya tewîla mazerê da min bi te daye min ahkamî xeberê wî ya. Belê. Yani edemu teexurihi an ma'mulihi edemu teexuri ismi fi'l an ma'mulihi min ahkami ismi fi'l. Bu tewîlayê edem jî em teqdîr dikin. Dikin tewîla mazerê dikin mübteda û min ahkam dikin xeberê. Fêm dikî? Belê. فلا يجوز في عليك زيدا مثلا عليك زيدا دا يعني تا اسم فعلكم بيج عليك معنى إلزام يا إلزام يعني لازم زيد في تنكا بمعنى إلزام زيدا نجائزة أن يقال بيقوتن زيدا عليك عين في معني بي زيدا عليك نجازة Belê. معمولي اسم فعل مقدم يصير اسم فعل نابه تمام يعني فعل اسم فعل ما خرنا بمعنى يوجد مقدم يصير نابه Belê. خلافا للكسائي فإنه أجازه خلاف كسائي را أو بوتيجازه تمام Tamam. Sen. محتجا عليه بقوله تعالى دليل خجي آنية بآية كتاب الله عليكم إذا قلت يوا عليكم يوسف فعلا معنى إلزامية كمش بوك أو أو خطابة جمعية يا Belê. معنى إلزامية وقلت كتابة مفعول به وفهم مقدمة سلبية Belê. إذا زاعما حال كوني كسائي كسائي قلت أن معناه عليكم كتاب الله قلت معنى أي إلزاموه يعني إلزموا كتاب الله قلت أساس اسمه فعله وهم مقدم به مفهوم؟ Belê. وعند البصريين أما بصريت بيجن أن كتاب الله مصدر محذوف العامل دبيجن كسائرة بيجن فيانا اسم فعله دبي أف كتاب الله مصدر يعني مفعول مطلقة عاملي وشي حذفي Belê. مفعول مطلق دبي مصدر قالب استعمال تكن تمام Tamam. وعليكم جار ومجرور متعلق به جار عليكم جار ومجرور متعلق وهي عاملي محذوف فاية يعني يا بكتابة فاية يا يجب عاملي محذوف أو Belê. بالعامل المقدر يعني يا يعني أساس تيجيبوك مفعول مطلق يعني أساس غالب بيجي بعامل مقدر أو قلت يا دبا كان بيجي تعقيب كتابة بيجي تعقيب عاملي مقدر والتقدير تقدير كتب الله ذلك كتابا عليكم قد تعالى فيها جورا فرس كريه كتاب يعني كتب فرس كريه Belê. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم فهمت كيف؟ Belê. ودل على ذلك المقدر إجا دلالة سر كدور كتب مقدرة قوله تعالى دلالة سر كيف آية حرمت عليكم أمهاتكم خاطنا حرام كن جورا ديوه Belê. كحوانات حرام كرن إيه يا چتي حرام كرن چتي فرز چتي فرز بترابي ترساوي بكي حرام Belê. إيه دمك دور يعني فيها فرز كرير سروة إيه وقت خلافة ويجا حرام Belê. مثل لأن التحريم يستلزم الكتابة التحريم لازم يوقتك فرزبونه إيه دمك دور فرزبون هيلوش نه معنى إلزامية معنى إلزامية فرزبون دونامينه Belê. وقت يدور على يدور عليك معنى إلزامو به إلزامو كتاب الله يعني بالي كتاب خدا فين وبحث فرضية تشنابه اما وقت تقول عليكم السلام عليكم وقت تقول كتب الله كتابا يعني خدا فرض كديه اذا حرام بونج تخوازه تشي فرض به مخالفته أي حرام به Belê. فهمت Belê. ومن احكامه تاج احكامه اسم فعله انه اذا كان دالا على طلبي وقت اسم فعله ما داتي سر طلبي بك وكصه وكمه Belê. يعني معنى امري وانتيني جاز جزم المضارع في جوابه جازكم مضارع جوابه ده مجزوم فعله او قاعدتكم تقول فإن سقطت الفاء بعد الطلب وقصد الجزاء جزم يعني تقول يا سري نيز سري اگر فا بشتي طلبه هر حذفي وقسم به جزابه وفعل دو طلبتي مجزوم به Belê. نوري ما تعالوا اتوا يعني ان تاتوا اتوا وهي معنى بس. نوري ميزه تقول تقول فإن سقطت الفاء بعد الطلب ذات مطلق تقول تقول طلب يعني طلب فعلي به اسم فعلي به فرقناك فهمت كي الشيخ خزاتا نور تقول تقول فعل مضارع تقول جوابي ده مجزوم تبه تمام تقول الى دوره فان بيجا Tamam. اما عين بنزري في انا بيجا مثلا اذا نصبه تقول بعد فاي سبيتي واو المعية مسبوقتين بنفي محل وطلب بالفعل فعل مضارع منصوب- يعني في ان مقدرتي مشتي فا سبيه يا هو معنا معاه وجبالي وان يا الطلبة بفعل در بصبه نفي يا الطلبة بفعلي نفي بعد يا طلبة بفعلي معناه يدمج طلبة اسم فعلي به ان بشتي فا واو مقدر ناي Tamam. ايوه انا بيجي بيجي ناي فهمت كي؟ بلي. خصوصا قلت بعد اسم فعلي دوش انا فهمت يجي بيجي مفهوم؟ Belê. ومن أحكام محكمة الفعل أنه إذا كان دالا على الطلب وقت إذا صار طلب بك جاز جزم المضارع في جوابه جاز يكون دار جوابه ده مجزوم به تقول نزالي أحدثك يعني إن تنزلي أحدثك نوري يا نزال انزل إن تنزل أحدثك فهمت كيف؟ Belê. فنزالي اسم فعل معنى انزله. Bileceğiz. Vakti normal müzekkera be inzile. Ji müennes re be inzilî. Biliriz. Tamam ne bu ya ji xwe zaten van tesbih cem'e nabin. Ji xwe zaten müfretên ji tevara. Yani şahs lafzê wan wek heftê ew ê wan tu wan da müstetir. Û ji xwe zaten alametê tesbih cem'e wan ji heqê ism fi'lê nabe. İşte nezalê nezala nezal û tune. Seh seha sahu tune. Fêm dikî? Tamam. Biliriz. بالجزم أحدث جزمي هاتي جواب أمري داي چونك اسم فعل ده معنى أمري كما تقول انزل أحدث جواب نورمال أمر بونا جواب ده چا مجزوم دبو اسم فعل وقت معنى طلب به فعل مضارع جواب ده مجزوم تبع وقت شرط يجيب يعني سقطت بعد الطلب وقصد الجزاء به يعني إن تنزل أحدث اگر دا كذي اشترى خبر. Biliriz. جنب بيابي اشترى خبر. وقال شارفاش علي قوتيه وقولي كلما جشأت وجاشت مكانك تحمدي أو تستريحي. وقولي قولي من خبردانا من يعني قلتنا من نفس أمره كلما جشأت وجاشت ورق هلاني يعني وا أو بذا نسكنه. تمام يعني بلي خود خرابية يا أو بذا بخوازة شرب که بخوازة زراري بده تشكي أدبیم چه؟ مكانك اثبتي. مكانك سفر معنى اثبتي. ثابت بينه. تحمدي أو تستريح يعني تحمدين أو تستريحين. تبي حمد كرن يا جيتي شو حد فيه. Biliriz. يعني تقعد ساكت بيفاي تحمدي جوابه مكانك قلت كيفاي اسمه فعل بمعنى اثبته وفاي فردا طب جوك نفسه من اثبتي نفسي راتي اسمال كر. Biliriz. تحمديش واحدة تا منسه تحمدينه نوري. Biliriz. وفاي بيزا جوابي ده مسوبيه. بيزا فك مكانك في الأصل ظرف مكاني نورمال مكان ظرف مكانه ثم نقل عن ذلك المعنى هاتي نقل كل وجعل اسم الفعل باسم فعل. طب الجرى مقامي الجرى جيا تفهمي ومعناه اثبتي. طب جوك نفسه باثبتي مثلا شخص هنا بوطن اثبت. Biliriz. وقوله تحمدي مضارع المجزوم في جوابه مثل مضارع مجزوم جوابه مكانك كده. وعلامة جزم حذف النون تاع تحمدين وحدة طبعا نسى ولا Biliriz. وحدة طبعا نسى مخاطبة شو. ومن أحكامه سج أحكام اسم فعلنا أنه لا ينصب الفعل بعد الفاء لا ينصب الفعل بعد الفاء في جوابه منصوب نابع فعل بشتي فاء جوابه. Biliriz. لا تقول مكانك فتحمدي يعني فأن تحمدي. Biliriz. وأنا بري بقول بعد فاسبيتي أو المعيتي مسبوقتين بنفي محض أو طلب بالفعل طلب بالفعل شو ذات اسم فعل بدأ خصبه. Biliriz. تمام ولا صح فنحدثك بسكنة زي بترى خبر نوري فأن نحدثك نوري وري جواب منصوب نابت يبقى بيجي فنحدثك يعني المقدر نعم. Biliriz. بالنصب في الموضعين بنصب هل يداجي نابه لا تقول بالنصب يعني في الموضعين فهمت كي؟ Biliriz. كما تقول اثبتي فتحمدي اما نورمال جواب امري دابونا منصوب دبو فان تحمدي اسكت فنحدثك نورمال جواب امري دا منصوب دبو. Biliriz. اذا ما يقول نورمال جواب اسم فعل دا اسم فعل مضارع منصوب ناب بشي فاسبه ومعيه خلافا للكسائي خلاف الكسائي لا كسائي قوتيه دبه نوري. Biliriz. وقد قدمت هذا الحكم في صدر المقدمة فلم أحتج لإعادته هنا ذاتا في حكم السري مثنيدا بدر باسك سري شرح شرح قتليدا قتليدا إذا احتاج بالعداوي لفرت نشخو جول قوتو أو دور داوره بيجي. Biliriz. بايكو فهمت كي؟ Biliriz. أو شو أمي هرن. Biliriz. والمصدر يجوان عمل فعل أخت كن مصدره كضرب وإكرام يعني چه مصدري مجرد به چه مصدري مزيد به أما بشي شرطي إن حل محله فعل مع أنا ومع ما فعلك تبلي أنية طيب ما يبكى بشوني نوري مثلا عجبني ضربك زيدا عجبني أن ضربت زيدا وتكلت أن ضربت بكشوني وش عملت كه. Tamam. يعني جا تصاب وقتك استقبال بقى وقتك حال بت ما يتخشوني تمام مثلا بيجي يعجبني بيجي ما أن ضربت ما تضرب زيدا مثلا أيوة أنا بيجي المتين الشرحي فهمت كي؟ Biliriz. ولم يكن مسخرا قال مصدري ما نمسخر مصدري مسخر عملناك نصيرك عملناك. Biliriz. ولا مضمرا قال أنا مصدري ضمير مصدري ضمير عمل ناك مصدري ضمير شوية ضمير راجب المصدر كده. Biliriz. تمام مثلا شارك بيجي خلاص مثلا نصر در باسبو هو راجب النصري به او ابو مصدري ضمير وطلب هو عمل بديكي افيا وري عملناك. تمام. Tamam. مثلا نصر در باسوبه تو راجع باليفكي مثلا هذا نصر وهو عمرا جيد يعني اف نصير عمري ليش هو نصر عمرا مفعول هو شو ما هو راجع بالنصر بيا مصدر عمل كيه وريناك. Tamam. Wela yan zimanê Ereba da nekiriye gerek çawa ew yani demir emel nake. Masder be jî emel nake. Çawa masder be yani ibaretê ji masderê be. Yoksa demir nabe masder. Deriz. Wela mehdûden masderê mehdûd emel nake. Masderê sınırlî, belî. Kînga belî ye? Mesela darbeteynî belî ye. Ne were? Deriz. Darbeteyn masderê ya darbeten belî ye tek darb. Darbeteyn du darb. Deriz. Masderê binayê min re tune bû binayê min re çi ya jî ji bo testê ifade bike. Deriz. Mesela ji wî qasê ku gotine mesela cem ne were ye. Gotine ê cem emel dike. Çünkü gotine ê cemê ne mehdûd e. Tamam. Mesela darbeten mehdûd e tek darbe. Darbeteynî mehdûd e du darbin. Ama darabatî dibe sê be, dibe deh be, dibe ew be ji ber derxistine. Tamam. Wela men'ûten qebl el-emel. Gere mesderê me berî ku emel bike sifet jêr neyê. Ku sifet jêr hat artık emel nake. Ama berê emel kiribe pişta sifet jêr hat zirar nake. Tamam. Ne werê? De go ecebenî darbu zeydîn emren eşşedîdû. Hê sifet jêr anî zirar nake. Ama te go ecebenî darbu zeydîn eşşedîdû artık dikare bije emren. Deriz. Tamam çünkü te got sifet jêr anî ew ismiyeta wê ew tê wî ji fi'lê daha dûr dixe. Tamam. Çünkü manat fi'lê manekî ew e manekî am e ne manekî muxassas e. Sifet xas dike. Wela men'ûten qebl el-amel me got wela mehdûfen ger ne mehzûf e mezerê mehzûf emel nake. Tamam. Mesela biz Bismillahirrahmanirrahim canan hinkî dibêjin bi teqîb îbtîdaî ye. Li gora nûşan necaz e. Çünkü îbtîdaî mehzûf e li gotine. Deriz. Ancak bir teqîb îbtîdaî ye tamam fi'l çi hesê. Ama mezerê mehzûf emel nake. Mefhum? Deriz. Wela mefsûlen minel me'mûlî. Gere tiştekî ecnebî. Me'mûl zirar nake. Mesela te got darb û zeydîn emren. Zeydîn ketiye ara weş ew ji me'mûlê darbê ye. Ama ne me'mûl be û bikeve ara ne me'mûlê mesderê be. Mesder tê emel nekir be. Bikeve ara mesderê û ewa wî. Arê mesderê û me'mûlê wî mesder emel nake. So emelê wî zayîf e ji xwe. Fêm dikî? Deriz. Wextê ku fesil hebe emel nake. Wela muexxeren anhu gerekî ne muexxer be ji me'mûlê xwe. Yanî me'mûlê mesderê muqeddemê serê nabe. Mesder muexxerê ji me'mûlê xwe nayê. He? Te got darbuke zeyden, tu bêjî zeyden darbuke. Çi nabe? Fehmdikî? Deriz. Ve i'maluhu mudafen ekser. İ'mala mesderê mudafkî emel bike pir e. Deriz. Mudafkî emel bike pir e. Nahwe lewla def'ullahi nasi. Mesela tê îzafekirin bar fealê xwe Allahî en-nasi ji mef'ûlê ye. Yani lewla en yedfe'allahu en-nase ba'dahum bi ba'din ayet doğal. He? Lehuddimet sawami ve bi'un yuzkeru fi ismullahi filan. Tamam. Tamam. İza val virada hatı izafe bal Allahi û nase mef'ûlê. Galib were ye. Mudafe û galib ji mudafe bal fealê ye mef'ûl mensûb dibîne. Carna yek ji wan çi hespê mudafe bal fealê mef'ûl çi hespê mudafe bal mef'ûlê feal çi hespê. Û cihê. Tamam. Mudafe bal mef'ûlê û feal merfû bimîne hindik e. Mudafe bal mef'ûlê û feal merfû bimîne hindik e. Heye hindik e. Fehmdikî? Deriz. Ve qewlü şair de şairê ji gotiye Ela inne zulme nefsihil mer'u beynehum zevay hat. Şiyar be ela ew e ji bo tembîhê ye. İnne zulme nefsihi el mer'u yani inne zulmel mer'i nefsehu. Ew mer'u feala me zevay mudafe bal mef'ûlî feal merfû me got vê hindike. Ne were? Deriz. Zulma şexsê li nefsa wî li xwe beyinun açık e îzâ lem yesunha an hewen yeglibul aqla. Wextê nefsa xwe muhafaza neke ji wê hewa ku zora eqil dibe yani ji hewa arzuyê muhafaza neke wî bive cehennemê. Tamam bu çawa xwe zulmê dike. Biza vat virada zulme hatiye idafe bal nefsî bal mef'ûlê mer'û fe'lê zahir maye. A ewil jî hatiye idafe bal fe'lê mef'ûlê wê mensûb mabû. Deriz. Ama got ew ya bêtir e vêya hindike. Mefhûm? Deriz. Ve munewwenen iqyas yani i'maluhu munewwenen i'mala mazderê bi tenwînkî daha qiyasa uygun e. Çima? Me got çünkü mazder di emelê de hatiye hemkî ser fi'lê. Ê di fi'lê de jî ew hedesekî ew heye. Hedesekî mübhem heye. Ne were ne hedesekî muayyen e. Deriz. Wextê îdafe hebe ew heye. Ew hedesên pê teyin dibe. Mesela def'a xweda. Ne were? Deriz. Ama te got ew it'am it'am herhangi it'amekî. Herhangi it'am daha münasibê ew ye. Daha nêzîkê fi'lê ye. Ji bo qasê emelkirina wê bi tenwînê daha qiyas e. Çünkü ewa wê münasebeta fi'lê daha zêde ye. Tamam. Münasebet ew jî ew e. Tu fi'lê de hedesekî mübhem e, dû de jî hedesa dibe mübhem wê çaxê. Fêm kir? Deriz. Mesela ew it'amin fi yewmin zî mesxebetin yetîmen taam dayîn. Tu rojekî xweyî birçîbûn da taam bide kî bide yetîmekî. Fi yewmî zaten mutealliqê pê ye. Zî sifetê yewmî ye. Mesxebetî mudaf ileyh yetîm mef'ûl it'amin e. Mesela it'amin vay ew ê munewwen e, tenwîn e, emel kiriye, ev ya daha qiyas e. Ama ê mudaf daha pir e. Ê mudaf daha pir e. Emel kina wê. Tamam. Tamam. Mesela divana da me got ew fasil nakeve ara wan. Me got vatê ku ne ew ne mamûlî. Ve mamûlî ye zaten fi yewmî muteelqê îtamine mamûlê. Zê zî sifetê yewmî ye. Mesxebetun dafilê zî ye. Yani van te mamûlê îtamê tên esê. Yani ne fasla bi ecnebiyê ne. Ve bi el şadun emel kinayê bi elê şaz. Fêm kî? Çünkü bi elê be marife dibe daha daha ew dibe. Ji fi'lê dûr dikeve. Noma gotine şaz gotin bi elê emel nake. Nahw ve keyfe teweqqî zahre ma ente rakîbû. Tê çawa muhafize bikî pişta ewa ku tu lê siwarî. Ve etteweqqî etteweqqî ve mezerê weqqa yuweqqî ye. Ne werê? Û emel kiriye zahre biya mef'ûlê wê me got viya şaz e. Bir nahw acibtu min er-rizqi musî'e Acibtu min er-rizqi l-musî'i ilahuhu. Beriz. Min er-rizqi l-musî'e ilahuhu. Beriz. Ve min terki ba'd salihine feqîra. Beriz. Vêya ti şi'rê ewê da were, vêya metnê da ne were. Hate metnê da jî metnê da wê girtiye. Beriz. Ha, vêya ve keyfe teweqiye nusxê saxlem ve keyfe teweqiye ew şi'rê ewê da were. Bêje ewê di şerhê da were. Bes e. Metin qediya. Tam metnê bi şoğle. O carkadını bir şerhê pir xweyne. Tamam. Tamam. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. وكيف التوقي غير ما أنت راكب.